Khakchang joto no phai kaham, tini 5 tarik, 7 mas 2026 ing. Tini bo sal kaham sal wo poila no chini Bru dopha theke ebong Bru Songrongma Mthoh ni pokho theke ebong tre bibhinno somaj ni songstha totha chini Bru Srungnai Mthoh ebong YBA ebong BSK ni pokho theke chung joto no sara Tripura ni Bru no chung kha kaham khakchangma hayama yaphai ou. Tini ekti chini baoh ye oitihasik sal. Chung chini joto bibhinno samajik songothon, taoh je ang sathamo Songrongma Mthoh, Bru Srungnai Mthoh, Youth Bru Association ebong BSK sonmilito bhabe ekta scheme ni uporo tini ro chung ekta duita district, Gomti district ebong South district joutho bhabe ekta awareness program chung ro khe mi. Boro tini ro chini awareness program wo phai mai phai ha chini PTGB doptor ni Joint Director Bromnang Chandra Reang ebong South district totha South district ebong Gomti district ni Deputy Director soho tre onnanno brao ni officer brindo rao. Tini ni mukho alochona, alochona suchi ong ha tini chini Reang dopha ni PM Jonomon Household Resurvey, abo no tui ye tini chung ro ekta awareness program salai ha. Ro bibhinno bo duita district ni bromnang para chudri rao, broi rao ni protinidhi rao, ebong jubo songothon rao, juai mthoh rao, ebong chudri mthoh rao, bishesh kore chini haphai chudri rao, ebong chini samajik songstha ni, bibhinno songstha ni protinidhi rao tini ro phai mi, phai mi. Chung mosto mosto khe kha kaham khakchangma yaphai ou joto rao no, ebong media rao no khe tre bari bari khe khakchangma yaphai ou, je brao tini ro chini bo program no brao coverage ri baoh ye, ebong sara Tripura wo ekta message brao ri nai, tini chung brekhe khelai, je kaham khe performance ri ye 5 sotadik brouh tini ro tini chung ro gather ong ha, somabeto onglai ha, chung kaham khe ro chung kau salai ha, ebong khub bo household survey no brekhe khe nai nangnai, abo ni bepar wo details alochona onglai ha. Bo alochona onusare ang sara Tripura chini Bru no message chai chung ou, bibhinno district wo pho bodei khe chung dei khe awareness program khe ye, doptor bai in collaboration with the concerned department, abo doptor bai sahajyo la ye bodei khe jodi se awareness program khe khe, bo chini je program, bo chini je resurvey ba bo household survey, bo chini success ong nai ebong sarthok ong nai. Boro jeta koyekta CI no klái nou, protita enumerators rao protita household wo ma thanng nai. Kuno household le baud ma khe ya, bad ma khe ya, ebong enumerators rao kaham khe aboro survey ma khe nai, ebong khub sombhob joto taratari maimo. Abo dei khe chung ro chini bo bibhinno habitation thanng ye, para para thanng ye, chini nouh no cover ma khe nai. Aboro bibhinno proshno jeta tongmo, abo surveyor rao ba chini nodal officer theke suru khe coordinator rao, district coordinator rao brao cooperate khe nai, brao khe nai. Chini ekta message, sara Tripura ni chini Songrongma Mthoh ni banner wo jara chudri chá tongnai rao, bibhinno para chudri yo jokhon ha nai, nrao abo enumerators rao no communication khe khe nrao no sa khe nrao sa preparation la tong so di. Abo ni para cover ong khe, tarpore chudri rao aro brao no clearance certificate ri di ba NOC yaphai di. Abo ya khe nrao chudri rao pho purno daitto, kuno para wo jodi se kuno lab out ong khe, bo le chini baoh ye khub chaya ong nai. Ebong aro ekta proshno souhphai ou je bibhinno poribar wo taoh wo chung bifurcation ong ha, alada ong thanng ha, separation ong thanng ha, kintu properly chini thing yo kuno documents kroi, alada ration card kroi, ba kuno documents kroi, abo ong pho no chini bo survey wo jate brao no inclusion khe nung thou, abo inclusion khe ri nangnai, abo joto siya ni nangnai, kuno aini ration card kroi ba ano le khe ya, kuno enumerators rao jodi se, kuno surveyors rao jodi se, abo no khe ya ong sa hing khe, abo nischoi abo no nrao ma tang ta khe di, tolai ta khe di, abo no nischoi nrao chini doptor no pho sungmai ou, ba chini mthoh no, jara chini bo samung tang tongnai no joto no sung di, kuno poribar jate lab out tong thou, kuno poribar jate bad tong thou. Bo chung ekta message ri choung ou, sara Tripura ni chini Bru dopha no, sudhumatro chini chung ekta siddhanto lamo tong ou je chini Bru ni broi rao, jara other caste, other community no la thanngnai rao, abo le boro chung inclusion khe ya, bo ma se tre le kuno chini bagwi kuno problem kroi, abo hing ye chung tini ro mohot siddhanto lalai ha, ebong bobisyote o je bo 10-15 din bsing yo jate bo chini je porikolpona, jeta bo survey, jate abo kaham khe paithu, abo chung joto ni thing yo chung sohojogita saing ou, ebong antorik bhabe sohojogita saing ou, ebong joto ni thing yo sara Tripura o chini mthoh ni pokkho theke jara samung tang tongnai rao, jara social worker khe tongnai rao, brao pho daityo ebong gurutto sohokare bono bibechona khe samung tang ni ongthou, bo chung message ri chung ou. Bo tini nischoi brao kaham khe chini bagwi commitment ri na ha. Bo tax, bo porikolpona khe thanng thing yo brao chini doptor, bo PTG doptor brao purno sohojogita khe nai. Kuno khane jodi se kosa nung khe, kuno khane jodi se abono kuno rokom prohibition nung khe, prohibition nung khe, abo brao chung bai cooperate khe nai, coordination khe nai. In addition, bo thak ya, ekta chini nini community habitat, ekta nini patta, forest patta, abo ni pho ekta nini central theke ekta mane scheme phai ha, abo chung no, chung pho no lekha mai ha, abo ni tui ye pho no in future chung bo dei khe awareness program khe ye, chini Reang, sudhu matro PTGB se abo entitled ong nai, je kuno others community bo habitat kuno nini patta ba forest right de, abo kuno cover ong ya, abo ma bo chini ekta sukhobor, bobisyote chung bono tui ye pho no ekta chung kaham khe ekta awareness program khelai nai. Acha, oro tei keha siri chumo khe re, je service chole tongmo, abo bsa jora tei coverage khe tong, chini sara Tripura o. Abo tei bsa, abo tei sia sa kha. Taoh bo je census chole tongmo, census cholemo boro khub bo dukher bepar. Bo prothomoto chini jara bo tenderer, brao to ekta company, brao ro Tripura ni baire ni, kintu sub tenderer bono jara implement khe ni agency jara ongnai rao, abo chini Reang ya, abo others community rao engage ong thanng ha, apho chini Bru bsa rao, chini kuno ekta organization ni brao sorasori jukto ya, willingly, intentionally, ba kuno kuno brao abo dei khe engage onglai thanng ha, engage onglai thanng ye, erpore abo properly ong ya, noboi noboi thanngma, noboi noboi thanng ya, karon brao abo dei khe properly khe man manosikota pho, apho chung tuilai ya na, abo dei ong ye bo jokhon ekta haphazard sristi ong ha, apho wo ang ekjon Bru Songrongma Mthoh ni General Secretary hisabe bono objection ri ha. Objection rimo ni poro department rao abono query ong ha, searching onglai ha, tarpore achouhlai ha, abono tarpore chung joto songothon no, ano ri ha, spos no ri nai, ang ri ri ha, chini bo jeta nini YBA tong ou, Bru Songrongma Mthoh tong ou ebong Bru BSCO tong ou, bo joto tui achouh ye tarpore ekta final decision la ha, abo je skang je sub agreement onglaimo, je company bai ba je tenderer bai, abo cancellation khe ta khe chung charta songothon, Songrongma Mthoh, BSCO ebong YBA ebong Bru Songrongma Mthoh bo tie up khe ye chung bo brai company bai chung agreement ong ha, chung no bo samung no tangnai. Aro samung tang khe alka jati ni brouh ha de hapai? Na, aboro chung kuno not a single others community no chung ro allow khe ya. Sudhu matro Reang community ni bagwi bo entitled ebong Reang community no khe nai. Hingkhe to je bortomane je survey khe tongnai abo others community rok. Others community je tongma abo brao no ro theke brao nale bai tong thanng nai. Aro ni remove khe. Remove khe thanng nai brao no, not a single person, others community ro chung allow khe ya. Sabsi ro bo chole nai bo. Bo chung no duration rimo to 15 days, 15 din sing yo je bo duration sing yo chung no bono pai hing chung chesta khe nai, heart and soul, well in advance jodi se paimai khe kaham. Ebong ang bono joto jara enumerators rao, ebong district coordinator rao, as well as the others jara bo chini Bru rao no joto no kabo nai, je chung joto taratari maimo, toto taratari bono chung samung pai ye yaphai rimai khe chini bagwi pho ekta sunam ong nai, ebong Tripura rajyo pho ekta sunam ong nai, ebong Delhi theke bo chini ekta je chini metma, abo pho no chung obossoi chung no ekta response ri nai hing chung asa khe ou. Ate khe aro hingkhe je chini Bru broi alka community no la thanng khe brao no pho de khohsuh nai. Na, boro to chung completely chung ro clear, chung ro decision la ha, others community no jara la thanng nai chini Bru broi rao, bono chung kuro ro inclusion khe ya. Karon bung aro family jokhon thanng khe family head le bole, bung le Reang wo se kroi kha. Automatically se bung le boro le, bono inclusion mane kuno sujug kroi. Chung onekta jaga document rao no Reang re bracket Jamatia ba Debbarma abo dei khe rao others. Na, abo bo to population census ya, bo to ekta scheme ni upor wo reserve ong mi. Bo scheme wo chung borok no entitled khe ya. Bo chung ekta joto salai no chung ekta siddhanto lalai ha. Abo tei agree pho official? Abo pho official to obossoi agree ong nai. State ni chini Bru dopha rao no, bishesh kore joto chini bo somaj songothon rao no chung hambai yaphai ye, bono close cooperate khe ni ongthou, bono share khe ni ongthou, comments khe ni ongthou, ebong bon bo ye expedite babe bono samung tang ni ongthou, bo request khe ye, appeal khe ye, joto no hambai jano ye, boro no chini kauthai thai samo ro no pai le ha, joto no hambai, joto no khlum ha.